Hnub no peb yuav mus saib av na. Cov av no yog ib cov av uas zoo kawg nkaus li. Ntawm lub pab no rau pem ces ze ze lawm xwb. Txoj kev ncaim nyob kiag pem toj pem lawm xwb na. Qhov no yog ntawm qhov av peb sawv daws los yuav tshiab, lawv sau tias Npab Maij Av Caj Xam na. Nyob puab rau ntug Nab Khoom qhov no rau nram Nab Qhua Liam Vees Cas siv sij hawm yog 14 kis lus xwb, kuj tsis deb luaj twg thiab. Leej twg nyiam av no los kuj los yuav na, tej no lawv tab tom phav thab nas tas zaj tas zog li. Txoj kev ncaim rau tom tus ncej xov tooj tod kiag nce lawm pem. Ntawd lawm pem yuav muaj cov zos Hmoob los nyob coob kawg nkaus li, yog peb cov Hmoob nyob tshiab na. Lawv kuj los vaj ua tsev nqog npo rau pem ntau kawg nkaus li lawm. Ces nyob rau ib cheeb tsam puag ncig rau ob sab no mas yeej zoo nkauj kawg li os, neeg los mus ua liaj ua teb ua vaj ua tsev ntau heev li lawm. Ces qhov no ces ntsia ntsoov sab Thaib nyob sab tid lawm xwb na. Thaib tso paus tid lawm, peb hnov tsw, peb tso paus tid no Thaib hnov tsw lawm ntag. Tej thaum mas peb tseem sib liam tias caub tod tib, npov mas mej na, mej thais tod na. Kev ncaim kiag qhov no lawm pem lawm tso dag na cov phooj ywg sawv daws. ດິນແບ່ງຂາຍເທົ່າ ເອັດດີ ສິນຄຳ ຮວມທີສາມ ບ້ານໃໝ່. Tom ntej no lub zos pem no yuav ciaj ua ib lub zos Hmoob coob, tab sis hnub no ncaj lawv tab tom tuaj hlawv neeg thiab. Ob, me cov me nyuam a mi tas khu. Sim neej no mas yuav tau nom ua los yuav tau mus ua hauj sam tag mas tau ua nom thiab. Hnub no lawv tab tom yuav hlawv neeg pem thiab. Txoj kev no lawm pem ces av siab. Neeg yuav los nyob coob heev na, kwv tij neej tsa sawv daws. Txoj kev no lawv yuav phav thab nas tom ntej no yuav the npe toos qhov no rau tim yawg hlob Xum Npab Nyiaj Lis Hawj lub hoo nkas ciab a na mais na. Txoj kev no mus tshuam kiag rau tid lawm ntag. Mas yog phem pham lawv twb muab los tag lawm ces peb tsuas tos seb hnub twg lawv mam li los phav thab nas xwb. Neeg twb los nyob coob li no lawm na kwv tij phooj ywg sawv daws na. Leej twg xav yuav av nyob ze Nab Qhua Luam mus qhov no rau tshav Nyob Hoom yog 10 lav kev xwb twb txog tshav Nyob Hoom lawm. Ces qhov no mus rau Tab Laj Xaub nyuam qhuav yog 17 los yog 18 kis lus ces ti nkaus ntawm Tab Laj Xaub lawm ntag. Neeg twb los nyob pawg lug li no lawm. Cov av no lawv muag ib tas mev yog 600 mus rau 700 npaj ntawd na tej no na. Ho cov nyob sab tim peb yuav tid kuj tseem yog 500 mus rau 600, kuj muaj cov 400. Cov nyob nab thav kev loj li no ces lawv muag yog uas no 600 na. Ces yog muab hais los lawv kuj tsis tau kim luaj twg thiab. Leej twg ho nyiam no los kuj tuaj mus saib tau nyob rau Npab Maij. Lawv kuj khos xas nas muaj nyob rau hauv Facebook, khos xas nas nyob rau website uas muag av na, ces nws yeej muaj tag nrho. Nyob rau sab tim no neeg twb los nyob nplawg ntias li no lawm. Vam meej xwb xwb tom ntej no, lub zos tom ntej no ces yog zos Hmoob na. Cov teb ntoo yas no lawv kuj ua cov ntoo yas no lawv twb txo txo muag lawm thiab. Thaum ntej mas lawv ua vaj teb xwb na, tab sis tam sim no neeg coob dhau ces lawv kuj phav thab nas ua zos rau neeg nyob no na. Ces lub caij no nplooj ntoo kuj zeeg zom zaws, sawv daws lawv thiaj li tau tsis hlais cov ntoo no lawm, lawv thiaj li muab cov tais no khwb tag li no lawm na. Peb nce nraim qhov no mus lawm pem, peb mam li kiv los rau puag tim cov av, kiv los rau tom cov av tshiab lawv tab tom muag tod, peb mam tawm los tsev. Lawv cov tsheb no mas tseem rau siab thauj av tas zaj tas zog coj los mus txhub lwm qhov na. Mus tom no, kiv tom no kom nej pom cov av pem no tas, nej thiaj paub tias av peb los yuav rau rooj teb no nws zoo li cas. Tom ntej no neeg yuav los nyob coob heev. Txoj kev no neeg yuav los nyob coob coob li no lawm ntag. Tom ntej no ces kuv yuav los nyob rau pem no lawm na, rau qhov tsis muaj nyiaj xauj tsev li los ib tsoom Hmoob. Sim neej no thaum yus tsis muaj nyiaj xauj tsev lawm mas ua tsis los nyuaj, lawv twb los pab tej lub hoo nkas kho tsheb loj rau ntawm no na. Ces cov av no lawv muag ib tas mev yog 500 npaj los yog 600 npaj ntawd. Lawv pub yus them ib nrab ua tau qhoj thoos mam li them nyiaj kuj tau. Nyob rau ib cheeb tsam pug ncig tom no neeg yeej nyob tag lawm na. Ces lub zos no kuj muaj Hmoob nyob coob kawg thiab. Kuv xav hais tias tom ntej no peb cov tub cov ntxhais tuaj kawm ntaub kawm ntawv ces lawv yuav tsis rov qab mus tsev, lawv yuav los nyob tej no tas lawm. Peb cov Hmoob kuj yuav los yuav ntau kawg li thiab na. Leej twg ho nyiam yuav av nyob ze tej qhov no, yus muaj nyiaj npaum li cas yuav tau npaum li ntawd. Yuav muaj nyiaj